Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kembali kita pada hari ini yaitu penelusuran tentang kisah jejak Sang Datu Nuraya. Pada hari ini kami kembali melakukan penelusuran ke sebuah tempat yang berada di desa Tanduy, Tatakan Tanduy. Kemudian untuk lebih menguak ataupun lebih mengangkat cerita daripada jejak Sang Datu Nuraya ini, kami sampai saat ini sudah bertemu dengan seseorang yang pengelola di makam Datu Suban ini. Kemudian nama beliau yang sedang berada di samping kita ini Bapak Marsani atau dipanggil dikenal di kampung sini dengan nama Abah Ajit. Nah, jadi kepada beliau kita silakan untuk mengisahkan yaitu tentang sisi lain dari Datu Nuraya. Sisi lain dari Datu Nuraya. Kemudian insya Allah pemirsa sahabat YouTube semua dimanapun berada, kaum muslimin muslimat, baik yang Islam maupun non Islam, silahkan disaksikan pada acara penelusuran kali ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan faedahnya. Kemudian kepada Bapak Marsani atau Abah Ajit kita persilahkan untuk beliau untuk mengisahkan sejarah sisi lain dari Datu Nuraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Secara ringkas sajalah kita ini memperkenalkan dulu sebagai pengelola makam karamat Datu Suban atau juru kunci yang diangkat atau dilantik oleh dari dinas pariwisata. Jadi tugas kita ini mengelola dan sebagai juru kunci. Di sini di antara ada dua orang penyusuran masalah sejarah ini. Batakon kawan kita bagaimana keadaan hal
masalah Datu Suban nang ada di luar daripada manakib nang ada itu. Kalau ada tambahan artinya pengetahuan luar, sisi lain. Di sini kita kalau sebenarnya bukan ahlinya juga di bidang itu. Cuma artinya istilah sependapat kita ini apa nang ada lah. Nah, jadi masalah Datu Suban kita ringkaskan aja. Nah, Sidin ini digelar oleh orang-orang banyak zaman dahulu tuh adalah seorang guru besar, guru seluruh Datu nang memiliki murid nang masyhur 13 orang, termasuk Datu Sanggul itu murid nang terakhir. Nah, kemudian nang dipelajarkan Sidin masalah ilmu nang lawan murid Sidin ini di antaranya dikatakan orang ilmu kesempurnaan. Di mana Sidin memperoleh ilmu kesempurnaan menurut dalam kisah-kisah orang dahulu. Sidin ini ujar bermajlis itu sudah lawas. Nang sebelumnya menemukan sebuah kitab sudah bermajlis di sini. Murid Sidin masih 12 orang. Kemudian pada saatnya hari raya kurban kalau menurut kisah. Setelah selesai melaksanakan hari raya kurban di Mukar Masjidin di Mungutayok itu datang seorang seseorang nang model tapi aneh tapi nyata. Dikatakan horinya disingkatkan aja dia nang diberi nama Datu Nuraya. Jadi Datu Nuraya itu datang setelah Sidin melaksanakan sholat Id. Sidin berkumpul di muka rumah karena manusianya belum banyak lagi. Datang seorang jadi kata-kata oleh murid Sidin, kita didatangi hantu. Ini orangnya kenal benar. Jarang seikung kita didatangi raksasa. Jarang seikung kita didatangi jin. Jarang seikung kalau malaikat. Macam-macam menerkan murid-muridnya. Jar Datu Suban kain ada hulu. Kalau orang baik-baik aja. Karena kita ada boleh sangka-sangka itu. Kemungkinan kita ini ada hikmahnya. Ditunggu nyengaran hutan di situ lah hutan di Munggutai hutan gitu orang yang tinggi besar datang menuju ke situ sudah mendekat lawan rombongan Sidin lalu diberi Sidin salam. Assalamualaikum. Beberapa kali mengucap salam. Kada menyahut ini. Soalan terus menuju ke muka Datu Suban, ke rumah Datu Suban. Dua kali diberi salam. Assalamualaikum. Kada datang lagi. Kada menyahut juga. Sampai ke muka rumah Datu Suban. Beduduk Sidin. Orang besar deh. Beduduk. Ini hendak dibawa naik ke rumah dan tawa kegenalan orangnya. Jadi diberi salam yang ketiga. Assalamualaikum. Menjawab Sidin. La ilaha illallah. Langsung apa? Sejahtera kayak itu. Nah, jadi murid yang lain kita kematian didatangi orang yang besarnya ini mungkin jadi jarang kematian raksasa kita nek Jar Datu Suban mun inya ini nah diberi salam tadi tapi sahutnya lawan zikir berarti ini orang baik berarti manusia mun dipadahan raksasa lantaran kaganan orangnya aja dipadahan malaikat kematian lagi dipadahan jin kada pernah mati
mungkin ini manusia. Nah, jadi kenyataannya jadi ini berdasarkan pengetahuan kita belum pernah lagi ada fenomena kayak ini pertama. Jadi terjadinya ini mungkin manusia juga keputusannya ya hamba Allah, artinya makhluk Allah. Jadi jarnang seiko ini ya Pak, coba diperiksa dulu. Diperiksa. Setelah diperiksa ternyata orang yang besar nang kade ada membawa itu memandangkan salipang atau ini tas berisi sebuah kitab. Nah, jadi berisi sebuah kitab. Tulisan kitab diambil oleh Datuk Suban. Kitab itu ada kenyataan. Artinya tidak ada yang berhak mempelajari atau membuka kitab selain Datuk Suban. Jadi keputusan berarti orang ini datang materi kitab. Iya. Cuma ada tahu datang di mana, ada orang mana, siapa pengarangnya. Ujar Labadiman dan Labadiman artinya orangnya besar. Datangnya hari raya. Nang di bawahnya sebuah kitab merupakan ilmu. Jadi presiden ngarannya ini ilmu nurun, artinya ilmu itu cahaya. Patut benar kita beri jalan nuraya. Karena orangnya besar. Di bawahnya itu sebuah kitab ilmu itu ilmu nuraya. Jadi ngaran Datuk Nuraya. Nah, lalu sudah diambil oleh Datuk Suban, lalu dibuka, dipelajari. Masalah pemakaman itu kita aja lah, singkat aja. Masalah penyelenggaraan mayatnya, Kak. Jadi beberapa hari lamanya, beberapa kali majelis, Datuk Suban itu mempelajarakan ke sini. Jadi di sini majelis Datuk Suban di makamnya. Setiap malam Jumat jadi sidin itu majelis ke sini berkumpul mempelajari kitab tadi. Sudah lama-lama tepatnya pada 14 bulan purnama bulan Sya'ban malam Jumat. Di situ ada terjadi segala sesuatu dan dihadiri oleh Datuk Sanggul yang terakhir. Jadi Datuk Sanggul datang ke sini, sudah 4 hendak belajar. Biar Datuk Suban, kami sudah tuntung mempelajari kitab ini dan ini bagian ikam kada ada lagi, ini habis sudah. Cuma 1 pak lagi yang ada kami beban makan kawan murid-murid kami ini masalah ilmu halwat. Cuma karena mempelajari ilmu halwat ini jangka panjang, jadi satu-satunya jalan kitabnya aja diserahkan oleh Datuk Sanggul. Setelah diserahkan Datuk Sanggul, kitabnya oleh Datuk Sanggul, lalu sidin pas di majelis ini, menurut kisah itu majelis sidin itu, murid sidin itu berkeliling. Nah, sidin berdiri di tengah. Setelah berdiri di tengah, berjejak 3 langkah, berdiri di atas batu. Berdiri di atas batunya ini pecah 5, lalu mengeluarkan pancar 5. Nah, jadi presiden masalah ini kita nih pertemuan pertama, tapi mungkin jadi pertemuan terakhir. Nah, setelah itu habis di wasiat presiden perhatikan seluruh murid-murid kejadian ini. Setelah berjejak di atas batunya itu pecah 5, lalu mengeluarkan pancar 5. Lalu suatu saat itu luar biasa terangnya. Karena pertama cahaya bulan purnama ditambah cahaya batu nang pancar itu. Sidin berdiri di atasnya, di tengah-tengahnya. Suatu saat ada timbul gelap. Karena mungkin artinya masalah luar biasa terang itu tengah ada gelap, Pak. Habis gelap turun cahaya
pas model cahaya laskar menuju Sidin tuh langsung menjemput Sidin. Nah, langsung itu keadaan Sidin wafat menghilang. Jadi wafat Datu Suban itu bukan melalui sakarat, kada Sidin langsung dijemput oleh cahaya sewaktu berdiri di atas batu tadi. Langsung menghilang. Nah, itu peristiwa masalah wafat Sidin. Jadi habislah masalah wafat. Nang dikatakan orang guru ini nih, Sidin tuh kada merasa jadi guru. Bujur aja jadi guru karena pernah mengajarkan suatu ilmu nang dalam kitab kita. Tapi Sidin tidak merasa sebagai seorang guru. Kenapa jadi tidak merasa? Karena Sidin diambil di tingkat Sidin ini nang mempelajari bukan Sidin, nang mengajarkan bukan Sidin. Karena Sidin kembali kepada asal. Di mana asalnya? Asal etikat Sidin itu dijadikan dari nur, kembalikan nur. Istilah nur itu artinya boleh ada barangnya tapi tidak bisa diraba. Itu pengetahuan kita nang artinya kisah-kisah orang dahulu ta. Jadi cara wafat Datu Suban yang kayak itu tadi. Kemudian ilmu nang dilajarkan Sidin, masalah ilmu kesempurnaan yang ada dalam kitab tadi. Sudah itu nang dilajarkan Sidin, tapi masalah kitab, isi kitab itu mencakup ilmu kesempurnaan. Kesempurnaan itu artinya beberapa unsur ya, diantaranya ada 4 unsur nang dia kita tadi. Nah, jadi Sidin nang asal titik nur dijadikan kejadian kembali kepada nur. Jadi kada ada barangnya lagi. Nang mengatakan Sidin itu seorang guru besar, memang guru besar karena pernah mengajarkan kepada murid-murid. Tapi Sidin kadang mengaku bahwa Sidin itu asal dari guru besar, kadang memang itu karena menurut etikat dalam kesempurnaan itu nya kada ada istilah guru. Nah, gitu. Jadi nang dicari oleh buat masyarakat nang datang ke sini inilah orang itu datang ada nang dari pokoknya wilayah Kalimantan lah. Ada sampai dari Kalbar ada juga nang Batakon mencari masalah tentang ilmu Datu Suban. Kita ini kada kaum memadahkan karena kita kada sejaman pertama dan kita kada kaum memadahkan bahwa Datu Suban itu berilmu atau kada kayak apa karena kita kada sejaman. Kada mungkin ujarnya. Ujar bubuhannya tadi. Mun pian kada tahu mun pian lawas benar dah. Mengelola di sini mulai awal dibuka dan pian juru kuncinya kada mungkin kada tahu lawan Datu Subannya. Biar kita sebujurannya aja di sini kan. Kada tahu karena kita bertemuan lawan Datu Suban kada pernah. Dan kita kada sejaman. Jadi keputusan kita kayak ini aja nah. Modelnya secara kasar kita telah menjawab lawan Matakon nah. Jadi kita kalau pian nah mulai di Kalbar ada yang di Kalteng atau di Kaltem berdatang ke sini berapa jauhnya perjalanan mencari hendak Batakon ilmu Datu Suban. Kita kada kau memedahkan. Cuma sependapat kita menhakon kalau tak salah ujar kita. Munnya tak salah tuh artinya etikat kita papadah kita nih kada usah dipakai, cuma menkawa diselusuri dipakai dah lah. Ya ana ditakunakan kenyataan. Menurut pendapat kita nang kada berilmu ini, Datu Suban itu kada berilmu apa Mbak kada mungkin kah? Menurut pendapat kita Datu Suban itu kada berilmu. Jadi kita kada kau memandangkan Datu Suban berilmu. Apa sebabnya? Kita kada sejaman dan kita kada pernah dilajari ilmu Datu Suban. Jadi kita memandangkan Datu Suban kada berilmu. Kayak ini pendapat kita nah. Menhakon menurut pian kalau tak salah mencari ilmu Datu Suban, kita menyarankan
baik pian mencari ilmu nang maulah datu suban kata kita sih dah. Itu dah Pas banget. makanya pejar ujar kita membedakan ilmu datu suban kada ilmu. Jadi nang dicari pian ini nah sejauh mungkin perjalanannya baik mencari ilmu nang maulah datu suban. Mun itu supaya Allah Ta'ala aja. Nah, cari Allah Ta'alanya. Jangan mencari ilmu dari suban. Nah, itu Allah Ta'ala aja. Jadi kita cari Allah Ta'ala. Kemana kita mencari? Cari takunakan kalah nang tahu. Di mana Allah Ta'ala? Mun betakon non kita kada tahu juga. Kita kada melihat Allah Ta'ala. Mbak pian, jadi sampai pian tahu tuh? Jawabnya, saat beting aja. Wallahu alam. Sebab jadi kita jawab wallahu alam, kita nih masalah nang kakak itu tuh kita kada pernah belajar. Cuma kita dilajari. Artinya masalah itu kita kada pernah tahu, cuma diberitahu. Yang tadi mencari Allah Ta'ala batakon kalah nang tahu. Kalau batakon nang piana, tuan kita kada tahu. Jawabnya makanya wallahu alam. Allah Ta'ala nang tahu. Ya. Mengkait dia. Karena mungkin tahu tapi kada tahu. Nah, makanya kita katakan kita belum pernah lagi belajar masalah nang itu. Cuma kita dilajari. Belum pernah lagi batakon, cuma kita dipadahkan. Nang memadahan siapa? Wallahu alam. Mun kada Allah Ta'ala kadanya tahu kan kita nih. Allah Ta'alanya di mana? Nah, itu urusan gaib. Allah Ta'ala ini batin. Kalau pian secara zahir, dengan mata zahir, hendak melihat Allah Ta'ala sampai kiamat, pian kada bertemuan, kada melihat. Tapi kalau secara batin, karena Allah Ta'ala itu batin, pakailah dulu alat batin. Mun pakai alat batin, pian kada jauh-jauh, di sini nih Allah Ta'ala. Ini kita. Kawalah pian menyatakan Allah Ta'ala sini. Belajar kita, pian yang datang ini Allah Ta'ala nah. Secara kasar nang ringkas saja. Jadi ulun ini padahan Allah Ta'ala aja. Mun kada Allah Ta'ala kadanya datang ke sini nih pian. Jadi gin kadam ke sini nih. Tapi lain pada Allah Ta'ala, nang lainnya itu nang dicari. Kamanam kita mencari, batakon kalian tahu. Okay. Banyak nang kayak itu tuh. Datang di Kalimantan Timur nang banyak banar menakut-nakan kayak itu aja. Sampai ada masalah di Palangka, kakak itu tiga nang diurusak. Jadi kita kalau masalah Allah Ta'ala ini hanya sanggup menjadikan kita nah dengan beberapa cara dan lengkap sempurna. Sempurnanya apa? Lebih sempurna daripada yang dijadikannya dari antara tiga. Pertama dijadikannya binatang. Binatang ngarannya ini cuma diberinya nafsu, kada diberinya akal. Kemudian yang ketiga malaikat ini jangan dikatakan sempurna, ini kada nya basian cuma akal aja, nafsu ada kita yang di tengah-tengah ini sempurna benar. Akal ada diberikan Allah Ta'ala, nafsu ada. Jadi perbandingan antara nafsu dan akal itu antara malaikat lawan binatang yang kita miliki di tanah sempurna. Nah, jadi kayak apa aja? Masalah nang ketiga, nang dua itu tuh sempurnanya lawan kita. Itu tuh urusan batin aja kak. Arti batin itu gaib, ada tapi kada kelihatan. Siapa yang mengatakan zahir? Kada ada, itu lain pada zahir. Cuma kenyataan manusia berakal. Ada yang bisa melihat akal. Berarti akal itu batin. Manusia diberi nafsu, ada yang bisa melihat nafsu. Kada ada. Nafsu itu artinya batin. Untuk urusan Allah Ta'ala batin. Mun kada lawan alat batin, kada kau melihat Allah Ta'ala. Kada kau mencari Allah Ta'ala. Selusuri dulu cari masalah ilmu batin. Mendikaji ilmu batin sudah sempurna, ketemuan kalau Allah Ta'ala. Kita memudahan kayak gitu. Maka ya Bang Pak,
Nah, itu syaratnya panjang. Kalau hendak bertemu Allah Ta'ala ini nang secara batin atau secara zahir itu panjang gawiannya, pandirannya ini rumit. Dan karumitannya itu harus lengkap. Lengkapnya yang disarankannya kalau ilmu nang sempurna ini ada 4 unsur. Nang dasarnya dahulu jangan ditinggalkan. Kemudian nang itikadnya jangan ditinggalkan. Itu harus jujur. Sudah lengkap, hanya sempurna. Ini berkenaan lawan akidah. Artinya perbandingan lah. Akidah nang kita ikuti lah. Pada umumnya nih akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jar. Ya. Kayak lah. Karena ada pesan Rasulullah, ujar Rasulullah. Di antara umatku nang ini nah, mulai zamanku nih nah. Umatku nih saking banyaknya. Mulai zamanku nih jasa Rasulullah. Sampai akhir zamanku kena. Saking banyaknya terbagi beberapa gulungan. Di antaranya 73 gulungan. Cuma nang ku akui umatku nang sempurna, nang sejati, nang bujur-bujur umatku, jar Rasulullah. Cuma sedikit sebuting, yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang lainnya tuh gulungan umatku juga, jar Rasulullah, akidah umatku juga, tapi umatku nang sesat. Artinya nang di luar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah tuh, itu umatku juga, jar Rasulullah, tapi umatku nang sesat. Nang kakaya apa nang ya 72 tuh tipang 72 tuh satu persatu pengertian Ahlus Sunnah wal Jamaah itu nang dicari hendak mengaji ilmu kesempurnaan bandingannya akidah dahulu disempurnakan. Jangan beda dahulu ilmu aja, akidah belum sempurna kada kawa. Karena perbandingan Ahlus Sunnah wal Jamaah ini sama lawan ilmu kesempurnaan karena sama sempurna. Apa-apa isinya. Nah, isinya lah ini secara terbuka aja. Tapi ini ngalih pang mencari nang terbukanya nih sebabnya di antara tuan guru itu ada nang kadawani mengisahkan. Ini bertentangan lawan akidah lain. Arti Ahlus Sunnah wal Jamaah itu Rasulullah nang mengakuinya. Artinya umatku nang sejati nang sempurna deh. Isinya pertama menjalankan syariatnya. Nang kedua melaksanakan sunnahnya. Nang ketiga dan keempat menghimpun, menerima, menjamak qadariyah dan jabariyah. Jadi 4. Sedangkan ilmu nang sempurna pertama syariat, nang kedua tarikat, nang ketiga hakikat, nang keempat ma'rifat, sama pada 4. Itu perbandingannya. Jadi kalau hendak mengaji ilmu yang sempurna, ilmu kesempurnaan, kaji akidah dulu. Katakan akidah. Apa makna akidah? Oh, syariat, menjalankan syariatnya. Berarti syariat ini ilmu dasar. Sesuai lawan ilmu kesempurnaan, ilmu sempurna. Pertama syariat. Akidah yang sempurna, pertama menjalankan syariat. Apabila tertinggal syariat, boleh aja di padang kafir. Itu Rasulullah kayak tujuan membedakan. Apa isi artinya ngaran syariat itu deh. Kalau dalam ilmu syariatnya ada fikih, tasawuf, itu termasuk dalam syariat kita. Jadi pekerjaannya pelang dan akidahnya ya sama aja ngaran syariat. Kemudian sunnah itu bukan sunnah Rasulullah. Rasulullah itu Allah Ta'ala juga. Jadi sunnah seluruh sunnah yang dia makan makhluk ngarannya sunnah itu makhluk, akidah makhluk. Semuanya itu lain pada Allah Ta'ala itu makhluknya aja. Jadi jangan dipadan Allah Ta'ala. Nah, jadi artinya perbandingan antara perbincangan yang itulah artinya antara Ahlus Sunnah wal Jamaah ini ada 4 unsur. Ilmu kesempurnaan ada 4 unsur juga. Itu harus sama sebanding sesuai lawan apa nang ditentukan Allah Ta'ala. Nang kesemuanya itu tuh milik Allah Ta'ala aja ampunnya. Jangan jadi Allah Ta'ala.
Mun kita ambil dari nur, nangka semuanya itu nur aja ampunnya, jangan jadi nur, gitu. Nah itu teh. Jadi udah keputusan nang itulah berbincang-bincang lawan orang nang hadir tadi. Mun kayak ini pak kami ini, alhamdulillah benar. Ian tahu pengumuman itu. Hendaklah lagi ya kita hendak tahu. Batakon kalau cari guru nang banyak guru nang alim-alim nang wali banyak kan masalah akidah. Sebab akidah nang sempurna itu ya Ahlussunnah wal Jamaah tadi. Isi dan makna yang terkandung dalam Ahlussunnah wal Jamaah itu bujur-bujur dulu dikaji. Artinya setelah diketahui lalu diamaliah. Apabila tertinggal itu sampai kapanpun mencari ilmu yang sempurna boleh berhasil tapi kada berguna. Nya kada kau mengerjakan karena kada ada apa nih pondasinya. Itu tuh kada ada di dalam menakib masalah itu. Artinya sisi lain dah. Itu teh. Belajar kayak apa? Sampai tahu lawan masalah itu. Kita ini sebujurnya aja masalah akidah, masalah ilmu kesempurnaan, masalah syariat apa aja. Kita ini bujur-bujur kada berilmu dan kita kada tahu, kada pernah belajar. Cuma dilajari dan dipadahkan jadi kita tahu. Nang memadahkan siapa? Jawabnya wallahu alam. Artinya Allah yang tahu. Mun kada Allah Taala kadanya tahu, Bang. Lawan mun kada Allah Taala kadanya ada, Bang, masalah syariat nang kayak gitu. Akidah gin kada dam nih kada Allah Taala. Kira-kira kayak itu dipang nang sependapat kita lah. Kemudian keberadaan kita berincong ini kemungkinan itu menurut dia masih adakah atau kemana kan istilahnya? Itulah menurut kitab berincong ini. Kalau menurut kisah-kisah orang dahulu, terjadinya berincong kitab itu setelah diserahkan oleh Datu Suban kepada Datu Sanggol. Datu Sanggol memegang, lalu Datu Sanggol ini pulang pergi ke kota Makkah. Bertemu dengan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sedang belajar, sedang mengaji di kota Makkah. Lalu sudah bertemu, menurut kisah itu secara ringkas saja Sidin badadang sanakan. Jadi badadang sanakan artinya Datu Sanggol dang sanak angkat oleh Syekh Muhammad Arsyad. Muhammad Arsyad ada yang angkat oleh Datu Sanggol. Nah, itu kisahnya tak. Jadi ujar Muhammad Arsyad, kalau kanda nih nah bujur-bujur kita nih badang sanak dunia akhirat coba pang padahkan lawan undannya lawan adin nah apa syaratnya pian yang sampai kawa dari Muneng ke Makkah cuma 2 langkah. Mun menurut kawalian pian aja di sisi Allah Taala kada mungkin. Berapa besarnya kawalian wali-wali Allah Taala kada kawa nang 2 langkah aja mulai Muneng ke Makkah. Mesti ada syarat lain. Lalu dijawab oleh Datu Sanggol. Jadi Datu Sanggol ada syaratnya dinda. Aku nih pernah diberi guruku sebuah kitab. Masalah kitab ini artinya lengkap kitab nang kesempurnaan. Cuma aku belum tuntung lagi mempelajari. Jar Muhammad Arsyad kalau kita bujur-bujur badang sanak dunia akhirat, coba pang bari dinda nih diberi juga. Syaratnya kitab deh. Jar Datu Sanggol, mun ku unjuk kitab ini lawan dinda, aku belum tuntung mempelajari. Mun kada ku surung, dinda kada berhasil. Jadi satu-satunya jalan baik kita bagi 2 lalu dirincong. Nah, itu sejarahnya. Setelah dirincong oleh Datu Sanggol, ternyata kitab itu berincong. Serincong Muhammad Arsyad memegang, serincong Datu Sanggol. Lalu perjanjian. Ujar Datu Sanggol, kita merincong kitab ini nah. Ini pertemuan pertama. Mungkin jadi pertemuan terakhir. Kenapa jadi kita? Pertama, cuma baru itu aja yang terjadi.
terakhir belum tentu lagi. Enak kita sudah ada ketemu lagi. Nah, jadi kita berjanji, ujar Datu Sangga, wahai Dinda, mohon Arsat, kalau hendak menyatukan kitab ini, kena sudah sampai waktunya, Dinda sudah pulang ke Banjar, kita sudah berada di Muneng, sampai waktunya kita berjanji, nah kena bawa rincongan kitab ini ke rumah di Kanda di Muneng, cuma dengan syarat ini nah. Kalau membawa rincongan kitab hendak menyatukan kitabnya, bahwa syaratnya ini syarat yang dibawa itu untuk menyelenggarakan mayat. Jadi menurut kisah itu kain kapan yang dibawa tuh, segala macam-macam itu bang persyaratan untuk menyelenggarakan mayat. Nah, lalu sama berpisah kita. Sudah beberapa tahun kemudian Muhammad Arsat sudah pulang ke Banjar. Lalu keganangan hendak mempelajari kitab ini dibaca habis bacaannya ngaran berincong. Lalu hendak menyatukan keganangan lawan pasan lawan janji. Artinya kalau aku nih hendak maantup kitab ini menyatukan kitab nih jadi sempurna. Pasan Kanda tadi artinya bawa aja ke Muneng, datangi ke Muneng, cuma persyaratannya dibawa. Lalu disiapkan persyaratan, berangkat ke Muneng, mulai Banjar ke Muneng, parak aja. Berangkat ke situ, lalu sampai ke muka rumah Datu Sangga, ringkas saja. Ada seorang perempuan yang tua, menurut kisah itu muhrim Datu Sangga. Ada sebagian memadakan bini Datu Sangga, kurang lebih aja. Nah, lalu dibatakon, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, gitu. Ini ya ke rumah Kanda Sangga beneran. Ya anak bapak, kami hendak mana nak ada janji menamai Datu Kanda nih nah. Biar nang bibini tadi, ini hanyar keluar di bajingok di lawang nih nah. Tapi nya basinto pulang ke dalam kalambo. Nya gawiannya mahal wat aja di dalam kalambo. Menano masuk ha sita. Ki bapang jar rombongan Mohon Arsat dikiawakan garakakan pang. Ini Dinda datang nah menuntut janji. Jar nang bibini tang perempuan tadi nang tua tadi. Kian datangi seorangnya masuk ha sita. Kiaw seorang aja. Aku kadawani nya gawiannya kakak itu aja. Banyak bajingok satu mat basintop ke dalam kalambu pulang. Nya mahal wat kayak itu aja gawiannya. Jadi kadang-kadang masuk ke rumah rombongan Datu Sangga, rumah Mohon Arsat masuk ke rumah Datu Sangga, lalu memanggil, wahai Kanda kami datang, diberi salam ka ada menyahut-nyahut. Ujar nang perempuan nang tuh tadi, kada mungkin hanya benarnya di banking, kada mungkin mengguring udah. Kira-kiranya berpura-pura bener kalau jar nang perempuan nang tuh. Apa diberi salam kada menyahut, dipanggil nang secara nampak panggilan kada menyahut juga, kada kerasan lagi. Kayak paham caranya, ayo ajar nang perempuan tadi, parisa pokoknya sampai ikam bertemu, karena ikam najar niat ikam sempurna bagus saja. Diberi salam kada tahut, lalu dibuka kalambu siden pahalwatan siden kada. Setelah dibuka, kalinya orangnya kada ada lagi. Nang ada kelihatan itu di tempat sidin sujud di dalam kalambu itu ada sebutir model cahaya nur kayak diibaratkan kayak banyu di daun kaladi jangan mencerno di tempat sujud sini dah dia pasti sini. Jadi jar Muhammad Arsat mun kayak ini caranya wahai Kanda Datu Sangga kita kada jadi badan sanak dunia akhirat. Aku kada rida lagi. Apa sebabnya? Kayak apa kami menyelenggarakan munpian kada ada barangnya. Menurutnya ini kayak apa kami menyelenggarakan? Hendak di kapan kayak apa nang di kapan? Hendak dimandi apa nang mandi? Maka kita berjanji harus sama sempurna. Tutup pulang kalambu tadi. Mari tutup. Diberi salam pulang beberapa kali. Kada menyahut ja, bayar dibuka. Kalinya ada melonjor mayat itu kembali. Nah, setelah menunjuk mayat tidak, lalu diselenggarakan.
tuntung menyelenggarakan hanyar manakunan kitab tadi jar siden jar Muhammad Arsad wahai bunda nang tuha tadi kami ini menuntut janji hendak menyatukan kitab adalah kitab siden tanda nenek kan jar nang itu bersangkut di kanduk minjangan tuh ini sebenarnya aja dibukanya itu ambil seorang lalu diambil oleh Muhammad Arsad rincongan kitab yang dipegang dari sanggul tadi diantop lalu bisa depan lalu diantop kembali kayak asa terus setelah diantop kembali kayak asa dibawa oleh Muhammad Arsad ke Kalampayang. Jadi menurut kisah tuh kitab tuh sampai ini sudah sempurna itu kembali ke Muhammad Arsad tapi sudah misteri. Pada tahu di mana andakannya? Ada tahu di mana andakannya? Jadi setelah Muhammad Arsad apa? Ada tahu lagi di andakannya. Jadi artinya kitab Barincong itu tadi memang dibawa oleh Dato Kalampayang. Tapi itu artinya sedang pandang mewaris atau itu ada tahu. Jadi menurut kisah-kisah orang dahulu artinya nang mana diberkahi atau dikehendaki oleh pemilik hak kitab orang itulah yang dapat menemukan. Jadi antara turun-penurun antara keturunan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari sampai kapanpun, sampai berapapun lamanya apabila orang itu dikehendaki bertamuan lawan kitab Barincong. Ini datang seorang lawan juriat Muhammad Arsad. Jadi kitab Barincong itu tadi termasuk gaib juga kan? Gaib, sudah misteri sudah gaib. Sebab apa jadi kayak itu? Cuma artinya ada, tapi tetap ada. Karena menurut istilah adanya kitab itu dan asal kejadian isi kitab itu tergantung kepada Nang Maha Kuasa. Siapa yang dikehendaki, yang diberkahi, dianugerahi, diantaranya juriat dari Muhammad Arsad. Selain daripada itu, jadi ada nama ya ini nih kita mengaji kitab Barincong ya. Ada mengajarkan itu kitabnya palsu. Nya kada ada lagi nang aslinya tuh misteri udah. Cuma kalau nang istilah nang direkayasa teh tetap salah ya. Cuma kita tuh baik ingat artinya tuh. Artinya untuk mengikuti tuh baik ingat. Nya isinya kitab Barincong itu ilmu kesempurnaan. Seluruh ilmu akhirat, ilmu dunia, ilmu apa aja ada di dalam kitab Barincong. Kalau kami dahulu tuh ada mendengar istilah kabariyat ya. Kabariyat itu bahasa ilmu yang di dalam kitab Barincong gitu Pak. Kemudian itu ada diceritakan Pak. Kabariyat ya, kabariyat. Kabariyat ini kabariyatan dunia atau kabariyatan akhirat ya. Kalau kabariyat ini menurut paham kita itu modelnya kelebihan. Kayak keramat ya sejenisnya. Sejenis dan keramat. Ilmu kabariyat dunia jar. Ilmu kabariyat akhirat itu artinya kelebihan. Namun ilmunya tuh ituannya juga. Nya ilmu ini kadang beisiannya lain pada Allah Taala aja. Ampun dah. Jadi punya kada dikehendakinya, kada dianugerahinya, kada diberinya hidayah mengaji ilmu apa aja kada tetamu. Jadi tentang kitab Barincong itu tadi lah seumpama bahwa ini tuh ada yang mengaku artinya menyimpan kitab Barincong itu artinya tuh kada tahu siapa nang artinya kada diketahui siapa nang mewaris, siapa nang menyimpannya. Itu anggaplah rekayasa benar saja. Artinya seumpama ada tuh. Ada yang menampilkan kitabnya, ada yang mengajarkannya tuh. Artinya selain daripada juriat Kalampayang. Itu rekayasa saja. Soalnya nang menurut sejarahnya tuh dalam isi kitab Barincong tuh nya lengkap. Artinya masalah akhirat, masalah dunia. Jadi masalah dunia itu kan masalah ekonomi. Kalau masalah akhirat itu urusan akhirat. Itu lengkap nang dipelajari oleh Syekh Muhammad Arsad. Nah,
Jadi si Muhammad Arsyad ini sudah lengkap mempelajari ilmu itu, sudah ditutuskan, artinya setiap juriat Muhammad Arsyad, keturunan juriat Muhammad Arsyad, di mana saja berada, kurangnya pasti alim dan sugih. Karena apa jadi demikian? Karena mempelajari kitab nang itu tadi, itu kitab sempurna. Jadi masalah ilmu batin, ilmu apa, ilmu zahir, syariatnya lengkap. Jadi masalah ekonomi sudah ada dalam kitab itu, artinya ilmunya. Masalah akhirat pun ada di situ. Jadi double. Ada Datuk Sanggol belum sempat mempelajari ilmu ekonominya nih, ilmu syariat. Cuma ilmu akhiratnya aja. Makanya jadi bertentangan orang Muneng sini lain pada orang Banjar. Orang Muneng ini bujur alim, tapi alim akhirat saja. Kada ada nang sugihnya. Ada beban orang juriat Muhammad Arsyad itu sugih lawan alim. Mana di mana aja jangan itu juriat Muhammad Arsyad nih nang timbulnya nang artinya nang sudah wafat kah? Pasti orangnya itu sugih lawan alim. Jadi kuburnya makamnya di mana aja mesti bakal rahmat. Banyak di daerah orang asal bujur-bujur tutus juriat Muhammad Arsyad. Nah itu. Sebabnya apa? Ini sudah diputuskan oleh Muhammad Arsyad, siapa mempelajari juriat sidin itu, ini kada mau tersimpang. Masalah isi kitab tadi. Mesti kalau situ. Jadi kisahnya itu, selain daripada juriat Muhammad Arsyad, ada juga yang berparagah, kami mempelajarkan ini. Itu anggaplah rekayasa. Nah, itu bahan dasar kita lah untuk membahas mengenai itu. Kayaknya kalau ini di Kakaram Putiran di pada orang ini macam-macam. Artinya kitab itu tuh sudah jadi misteri Sudah misteri. Cuma siapa yang dikehendakinya di antara juriat nang itu bisa aja datang. Bisa aja ada. Contohnya juriat nang kaberapa nih, nang kadalapan nah. Apa guru kita dari Muhammad Arsyad? Kemungkinan orang itu bisa ditemukan oleh kitab berinjong itu jadi sampai wali alim kayak itu. Gimana istilah rahasia, ada orang rahasia. Ada orang pandai. Makanya sini kawan menulis kitab nang masalah kitab marifat nang kitab sir kah? Sini kawan menulis judulnya Mutiara Surga lawan Insanul Kamil. Mun selain daripada ini nih, ada juga yang bisa menulis itu belum tentu lagi. Sebabnya ilmunya datang di mana? Nang mempelajari siapa? Mun kada tutus bubuhan itu Allah Ta'ala mungkin kalambat memberi hidayah. Kalau orang sudah nang ditutuskan itu dari dasar-dasarnya itu nang dikehendaki orang, ini apabila nang pada tuannya tu wale sampai kapanpun juriat anak cucu buyut intahnya itu ada di antaranya nang wale itu. Makanya ini bandingan tikal wale nih lah. Nangaran situ memang ini bertingkat-tingkat wali sidin tak. Pertama wali abdal, itu wali ahwal, meningkat wali gaus. Wali abdal itu banyak 300 orang di dunianya. Cuman terbanyak di lawan anak di Baghdad. Wali ahwal ada juga di daerah Indonesia nih, sidin sangkom arti ahli wali ahwal tuh wali nang kada diberi anak. Setelah sidin dicabut wali ahwal diganti lawan wali daus, lalu sidin memutuskan beranakan ada anak diberi anak. Tapi sidin ke wali gaus aninya meningkatnya. Wali gaus ini bertujuh aja di dalam dunia nih nang sanggup jadi pemimpin para wali. Setelah diberi titel wali gaus, sidin dilantik menjadi Sultan Aulia. Artinya raja wali, pemimpin wali seluruh dunia. Mulai di dunia sampai ke akhirat. Itu ada aja orangnya tuh. Memimpin wali nang di dunia ini, sidin tetap saja. Mun kada sampai batas kepemimpinan wali gaus ini, Sultan Aulia ini, 1 abad atau 2 abad hanya timbul. Mulai Muhammad Arsyad, pemulaan dulu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kedua, Syekh Muhammad
Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Muhammad Arsyad pernah belajar situ. Nang ketiga Muhammad Arsyad. Nang terus terakhir ya. Siap. Guru Ijeng, abah guru kita. Sidin wafat ini mengkadar sampai itu waktunya dia kayak 200 tahun atau 100 tahun hanya muncul pulang. Itu belum tentu lagi munculnya tuh di negeri manakah. Jadi lebih untung negara Indonesia, nah daerah Kalimantan Selatan, Kabupaten Banjar, Baisian, Wali Gaus, pemimpin para wali seluruh dunia, ya, abah guru sekumpul. Itu tuh untungnya tuh. Untung kita. Allah Ta'ala mengatur. Mun kada dikehendaki Allah Ta'ala kada kawa kada. Ini semuanya perkara ini ngarannya makhluk Allah Ta'ala aja. Wali Allah Ta'ala. Jadi kita kisahkan kayak tadi kisah tadi itu. Coba bang, kita nih ngaran makhluk nih jangan hendak jadi Allah Ta'ala. Itu tuh. Mun merasa jadi makhluk, anggaplah kita makhluk. Makhluk Allah Ta'ala ini titel kita kedudukan kita jadi makhluk nih jadi apa? Oh, nang pertama di antara dua. Pertama Abdullah, nang kedua Abdullah. Boleh kita nih jadi hamba, boleh jadi musuh. Mendak jadi musuh, ya syaitan ngarangnya. Ada dan bagusnya kalau musuh Allah Ta'ala. Karena katakan Allah Ta'ala, inna syaitan adu mubin di dalam Quran. Sesungguhnya syaitan itu jadi Allah Ta'ala musuh nang nyata. Seluruh umatku, makhlukku, lawan aku pun jadi musuhku. Tapi nang syaitan itu ulahanku juanya. Cuma itulah hikmahnya. Nah, jadi kita coba-coba boleh aja memilih di antara dua. Hendak jadi musuh Allah Ta'ala itu bang jabatan. Hendak jadi Abdullah jadi hamba Allah. Semuanyaan perkara apa aja karena Allah. Maka garis dasarnya itulah nang jadi Abdullah nih di dasar titik tulak awalnya ini orang ini berdasarkan akal. Setiap akal nang mengisi hati, hati itu kan berbandingan ada di antara hati ini sebelah kanan akal, sebelah kiri nafsu. Jadi nang akal ini mengisi hati itu berfungsi semuanya perkara apa aja orang itu kedudukannya jadi hamba. Setiap jadi hamba artinya hamba Allah. Orang itu selalu dipimpin, dibimbing karena Allah. Setiap ingat karena Allah, zikir ngarannya zikrullah. Pekerjaan orang itu putingnya jadi ibadah. Kalau nang sebelah kirinya, setiap hatinya itu dikelola, digeleng oleh nafsu. Nafsu ini naik jadi adullah. Arti adullah ini musuh Allah. Setiap musuh Allah nang mau bergelimang, mau menguasai dirinya itu, pekerjaannya maksiat. Nah, jadi kalau kita sudah mengetahui perbandingan persamaan inilah antara nafsu lawan akal, hidup lawan mati, bekerja lawan berdiam. Pokoknya semuanya pasangan-pasangan itu dunia lawan akhirat. Nah, ibadat lawan maksiat. Karena di akhirat bilang neraka lawan surga. Itu sudah ada perbandingan. Kalau kita sudah mengetahui, cuma mengetahui itu ngalih pengrumitnya. Kalau kita sudah mengetahui, kita kawan mengetahui diri kita nih. Apa diri kita nih nah? Maksiat dah aku nih beribadat kah? Nya kita aja nang tahu, orang lain kada tahu. Selain daripada Allah Ta'ala. Mun sudah mengetahui pasangan itu, mun belum mengetahui, nyaman kada tahu apa. Nah, kita kawan memikirkan, wah aku nih beban diri ini ibadat kah? Aku nih maksiat kah? Apabila karena nafsu, maksiat. Apabila karena Allah, karena akal, ibadat. Tapi itu urusan batin, orang lain kada tahu. Jadi mengatakan itu termasuk dalam kesempurnaan tadi. Apabila kada mengaji ilmu kesempurnaan, ngalih mencari pengetahuan itu. Nah, ini dasarnya ya ma'rifat. Arti ma'rifat itu kenal. Pertama kenal itu mengenal diri. Bila kada akan mengenal diri, kada mau akan kenalan Allah Ta'ala. Jadi syaratnya itu rumit membicarakan masalah mengenal diri itu aja.
seminggu malam seminggu siang nang kada bergerakan bapandir masih itu punya kada ada ya kada paham. Tapi kalau mencari masalah itu munnya diturunkan oleh Allah Ta'ala hidayah biar sepintas kita berpandir paham. Jadinya aneh betul itu menurut hidayah Allah Ta'ala, kehendak Allah Ta'ala, petunjuknya. Aman kada diberinya petunjuk, ada yang orang mahalwat sampai 10 tahun masalah mencari masalah Allah Ta'ala aja minyak kada ada hidayah kada tetamu alahan orang kadang ngalih mahalwat bapandai-pandai nang biasa aja paham itu dibari tadi lah ya dibari. Cuma syaratnya kita etikat kita nih bujur-bujur kada pernah belajar masalah kita cuma dilajari kada pernah bertakon cuma dipadahkan. Siapa yang memadahkan? Wallahu alam jawabnya. Ya